Azul d ameqqran. Ijj n ttaḥiyya zi raǧǧaɣ i wur i kurci yinin kidneɣ i d-itfarrjen. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant i aytmatneɣ nni ǧǧan g rḥbusat. Ijj n ttaḥiyya x ṣṣumud-nsen lɛaḍim, x ṣṣumud-nsen lɣayr mesbuq nnaḍir, i teggen di lmaɛarik-nsen nniḍaliyya, i xuḍen ra ɣa barra, ra ɣa dixer g rḥbusat. Ijj n ttaḥiyya i umatneɣ ṣṣindiḍ Naṣir Zefzafi. Taḥiyya i lmuɛtaqalin, ijj ijj, kur ijj s yisem-ines, ma yeǧǧa, sawa ra g Ɛukaca, sawa g Gersif, g Tawnat, g Fas, g jmiɛ sujun ddul u lɛar. Ntḥeyya-ten bezzaf x ṣṣumud-nsen. Ṣṣumud-nsen n gin abarra d ttaḍḥiyya-nsen, ṣṣumud-nsen n ɛad rux, aqa-n dags g rḥbusat, annahu ugin ad tnazlen, ugin ad zzenzen, ugin ad sawmen lqaḍiyya-nsen. Ntḥeyya aytmatneɣ lɛailat n lmuɛtaqalin, u belxuṣuṣ d imɣarin zdagsent, nni ṣebban x reḥriq n ddeɛwa-nsen, nni ṣebban x reḥriq n aytmatsen, nni ṣebban x reḥriq n lwalidin-nsen. Ntḥeyya-ten bezzaf. Gi nnuqṭa tamezgarut, azzuɣ ad cireɣ ɣer lmewḍuɛ n liḍrabat ɛan ṭṭaɛam. Aytmatneɣ gi Cɛaya Amimun, txuḍen iḍrabat ṭaɛamiyya, ibda-ten-d umatneɣ Naṣir Zefzafi, munen akides aytmatneɣ lmuɛtaqalin nneɣni, munen akides lɛailat-nneɣ, u ntettu ci liḍrabat ṭaɛamiyya n iɛdan, u ntettu ci lmaraṭun n liḍrab ɛan ṭṭaɛam n umatneɣ Rabiɛ Lablaq, d ttaḍḥiyya-ines, d liḥtijaj-ines ṣṣuriyya taniti, reɣma lxaṭar i dags ameqqran x ṣṣeḥt-ines. Aytmatneɣ gi tsaɛet-a tmarasen xsen ijj n lɛadad n tmesrayin, u zemma necnin ad netḥemmel waxxa ɣa barra, nitni tḥemmalen-tent g rḥbusat. Tmarasen xsen ijj n lɛadad n lintihakat din g rḥebs. U teḥtajjan nitni x manaya s ṭṭariqa-nsen, annahu waxxa d aɣrum-nsen, waxxa d inat-nsen u tazzun ci. Lmaṭalib-nsen waḍiḥa. Maṭlab n umatneɣ Naṣir Zefzafi ad inḍem aytmas. Lmaṭlab-ines ad iḥeqqeq lmilef lmeṭlabi i aytmas. Manaya iban, manaya u xs iǧǧi bu ci n ḥajet tesnuffat, kurci iḍhar, kurci ntwara-t, u la zalu zi rḥbusat, zi lmaḥakim, tأkkaden ɛla annahum tnaḍaren x lmilef lḥuquqi-nneɣ, tnaḍaren x iṭlaq sraḥ jamiɛ lmuɛtaqalin, ma ǧǧan, tnaḍaren x ttanazul ɛan jamiɛ lmutabaɛat lqaḍaiyya g rḥeqq n nnucaṭa kurci n lḥirak n Arif, tnaḍaren x iṭlaq sraḥ jamiɛ lmuɛtaqalin ssiyasiyin g Lmeɣrib ikmer. Ntḥeyya-ten bezzaf x lxuṭwa-yat-a. U necnin, in ca Llah, amux nḍemmen-d lɛailat-nsen deg liḍrab ɛan ṭṭaɛam, ad nenḍem ra necnin akid-sen, in ca Llah, deg lqarib. Ra necnin ad nadef deg liḍrabat ṭṭaɛamiyya, ad nadef deg liɛtiṣamat, ad nadef deg liḥtijajat, ad nadef deg lmasirat, ad nkettar zi lackal nniḍaliyya, taḍamun ag aytmatneɣ. U ǧǧi ci niḍal ag aytmatneɣ, lakin taḍamun ag aytmatneɣ, liannahu nniḍal lḥaqiqi win ra t-ggen aytmatneɣ. Nniḍal lḥaqiqi win gin aytmatneɣ g lmaydan. Necnin, wenni ṣaraḥatan u s-nzemmar ci. Aytmatneɣ g rwesṭ n lmaydan, g Lmeɣrib, s wadday n lmiṭraqa n lmexzen, din i bedden d yergazen, ugin ad zzenzen, ugin ad rajɛen tamurt-nsen, nnan s ujj wawar imun, annahu necnin nazzu tamurt-nneɣ ad tt-neɛder, nazzu wags nḥareb lfasad, u testaɣ bezzaf x lmuḥaraba-ya n lfasad, annahu nazzu ad nedder g tmurt-nneɣ s lkarama, d ccaraf, d lɛizz-nneɣ. Ntḥeyya-ten bezzaf, ntḥeyya aytmatneɣ lmuɛtaqalin d lɛailat-nsen. Gi ijj n nnuqṭa nneɣni, azzuɣ ad geɣ ijj n lmunacada i aytma gi jmiɛ nnawaḥi n Tarragona, niɣ nnawaḥi n Katalunya tekmer, ad nḍemmen liɛtiṣam lmeftuḥ i ɣa neɛzem d udeccaɣ, in ca Llah, zdat i lqunsuliyya ufitar, zdat i lqunsuliyya n ddula ddiktaturiya, n ddula lqemɛiyya n Lmeɣrib. Ad nadef g ijj n liɛtiṣam jamaɛi, d zeggwat ijj n lweqfa iḥtijajiyya d udeccaɣ, ɣas d-nḍemmen aytmatneɣ. Teggeɣ lmunacada i kur ḥurr ɣayur x tmurt-ines, ɣayur x aytmas lmuɛtaqalin, ad iffeɣ, ad iɛebber x liḥtijaj-ines d tendid-ines i min itewqiɛen i aytmatneɣ g reḥbusat, i min itewqiɛen i aytmatneɣ g Arif kakul, u min itewqiɛen d ḍḍulm g lwaṭan kakul. Tmenna in ca Llah aytmatneɣ ad ltaḥqen s ijjen lkemm d ameqqran, ad ltaḥqen s ijjen lɣira, s ijjen ddifaɛ, s ijjen s kulci mi zis ḥissan, ad awan ad ɛebbaren x inat-nsen zdat i lqunsulya-ya ɣ Ufitar. G ijj nnuqṭa nneɣni, ijjen ccukr ɛaḍim, ijjen ccukr imɣar bezzaf i aytmatneɣ laḥrar n Nnaḍur. Aytmatneɣ g Nnaḍur, iḍennaṭ gin ijjen sabiqa tarixiya, annahu ffɣen-d ad arẓen lḥiṣar n tmaras ddula lmexzaniya x aytmatneɣ g Lḥusima, x aytmatneɣ g lmanatiq lmuḥaṣara ma imaǧǧant, ffɣen-d ad inin necni narezzu lmuɛtaqalin ad ffɣen, ffɣen-d ssiwren x lḥuquq-nsen, x lmilef lḥuquqi, ffɣen-d g Nnaḍur, nnan-ak necni neffeɣ-d ad nḥareb lfasad, necni neffeɣ-d ad nḥeqqeq lmilef lmeṭlabi-nneɣ, u narezzu bu xtar, u narezzu bu qell. Lakin narezzu aytmatneɣ a sen-ḍerqem zi reḥbusat, narezzu aytmatneɣ ad rqan yemmat-sen, ad rqan lwalidin-nsen, ad rqan darwa-nsen. Ijjen ccukr zi ṣamim lqalb, ijjen ttaḥiyya zi raǧǧa n wur i aytmatneɣ i d-iffɣen g Nnaḍur. U netmenna, u waniti d nnida i jmiɛ lmanatiq n wi tɛanin ci lḥiṣar ccaniɛ n tɛana ɣ Lḥusima d nnawaḥi. Ad ffɣen ma ima g Lmeɣrib, ad ffɣen ma ima g Arif, ad inin اللهم إن هذا منكر, ad ffɣen ad ṭalben ssraḥ n lmuɛtaqalin, ad sneqsen cway n tamara d cway uqahu n ittṣaren x aytmatneɣ g Lḥusima d nnawaḥi-ines. Ad gen fus g fus, li'annahu lqaḍiya-nneɣ necnin teḍhar, lqaḍiya-nneɣ لا غبار عليها, lqaḍiya-nneɣ ur smint ɣa tɛanud. G ijjen lḥajet nneɣni, netmenna zi ci iwdan n d-iffɣen s ijjen lmustawa axlaqi radiʼ, ffɣen-d ad xabcen ṣṣura lḥaḍariya, ṣṣura laxlaqiya, linsaniya i ɣas Arif, ffɣen-d ad xabcen, ffɣen-d ad thejjmen x laɛraḍ n temɣarin, ffɣen-d ad thejjmen x laɛraḍ n lajdad, ffɣen-d ad thejjmen x lqabayel n txewnen. Am ux teẓrim ay aytma, manaya ɛemmars u yeǧǧi zi cciyam irifiyen, ɛemmars u yeǧǧi zi laxlaq irifiyen, annahu necnin ad nthejjem x temɣarin, annahu necnin ad nxewwen lqabayel kemmrent, annahu necnin ad nenseb d imesrayen i iwdan baṭilan am yawaha. Umatneɣ Naṣir Zefzafi, wa mi ra ɣa-q tabara, iga ijjen rredd x iwdan-ayina. Iwdan-ayina ṭɛyan nefs lwaraqa, nefs lwaraqa, a t-iniɣ a s-ɛawdeɣ. Ṭɛyan nefs lwaraqa n ra ṭɛyan lazlam n ra yesqadad rmexzen, ka Lfizazi wa ɣayri zeg iwdan n ra yesqadad rmexzen, iqqasen ad thejjmen x Arif. Wa mux tɛeqrem, ijjen lmejmuɛa, yeɛni iwdan n ra yesqadad rmexzen, am Ɛebdun, am Lfizazi, am ijjen lmejmuɛa n ṣṣaḥafiyin, i ra tteffɣen dexneɣ s tedwinat d llayfat, thejjamen x ccarifat lɛafifat n Arif, thejjamen x Arif, tenɛaten-t bi'annahu d lxa'in kakul, x Arif tenɛaten-t bi'annahu d lxawana, d infiṣaliyen, tciren ɣas ijjen lmejmuɛa n ttuham. Umatneɣ Naṣir Zefzafi iga ijjen rredd waḍiḥ, iga ijjen rredd waḍiḥ x iwdan-ayina. U iwdan-ayina s ixef-nsen, tentaman ɛirqiyan Arif, tentaman Arif. Lakin ɛemmars ad ntaman axlaqiyan, insaniyan ad ntaman Arif. Ta nihaiyan ɛemmars a ɣas ntaman. Iwdan-a n ra yethejjamen x suytmat-nneɣ, x lummahat-nneɣ, x yessit-nneɣ, thejjamen x laḥrar. Naṣir Zefzafi iga xsen ijjen rredd mufḥim, ijjen rredd qawi. Zi xsen yeɛra umatneɣ Naṣir Zefzafi, iwdan-a d uren ay fran ma is d-ffɣen, d uren ay genduɛen ma is d-ffɣen. Nhar-a, iwdan-a nni teddaɛan annahum d irifiyen ra netnin, nni teddaɛan annahum tentaman lḥirak cceɛbi, ffɣen dexneɣ dagi llayfat, Teggen nefs rxedmet n ra yuca s rmexzen i yiwdan-a. إن لم أقل بأنه d rmexzen s yixef-ines i d asen-yucin rxedmet rayina. Ad hejmen x aytmatneɣ, neccnin Irifiyen, waxxa ɣaneɣ lixtilaf jar-aneɣ, ɛemmas u newwiḍ laɛraḍ, ɛemmas u newwiḍ a nukka s wawar aɛeffan, lkalam lmunḥaṭ, a t-nejbed g lɛalam, li'annahu nessen acmi ntegg ci live, nessen ira tfarrujent temɣarin, nessen ira tfarrujent iwdan akked rɛawa-nsen, iwdan akked temɣarin-nsen, d akked suytmat-sen. U neccnin tarixiyan, lɛalam ikmer issen-aneɣ ira d ijj n lxaṣem, acmi ɣaneɣ ci n lɛadu, rebda lɛadu-nni iteḥtaram-aneɣ, iteḥtaram lkarama d ccahama i dagneɣ, iteḥtaram laxlaq rrafiɛa i ɣaneɣ. Nhar-a, azzun teswiɛt-a i ɣaneɣ, azzun ad tessekken ajenḥ-id, azzun ad aneɣ-rren d ijj n lmujtamaɛ munḥaṭ axlaqiyan, neqqar-asen i yiwdan-a ur tɛeddim ci s tebrat-a taniti, neqqar-asen i yiwdan-a ur tiwḍem ci a lmubtaɣa anda zzum, ur tiwḍem ci a tarrem manaya zi tessiwḍen aytmatneɣ s tteḍḥiyat-nsen udfen zeg-s ar rḥebs, zi xes ḍeḥḥan x lmustawa rraqi i ɣas lḥirak cceɛbi, zi ḍeḥḥan s kurci twasemma min ɣasen g ufus-nsen, s lḥurriya-nsen, u minhum iwdan ḍeḥḥan s lḥayat-nsen, ka umatneɣ Ɛimad Lɛettabi, ka Ɛebdelḥafiḍ Aḥeddad, ḍeḥḥan s lḥayat-nsen tekmer, liajl ṣṣura n Arif, liajl lkarama n Arif, ad asen rebɛaḍ n lmensubin, mensubin, ɛemmas ad iniɣ ɣir iwdan-a d Irifiyen, mensubin ila Rrif faqaṭ. Ad gen, ad ssehwan lmustawa rraqi lɛaḍim n ɣas Arif, a t-ssehwan ddaraja-ya. Ɛemmas a nesmeḥ s manaya, u neccin manaya in ca Llah ad asen-netṣedda s lḥikma, ad asen-netṣedda ka Irifiyen mejmuɛin, ad nqaṭeɛ iwdan-ayina, iwdan-ayina nni azzun ad issexsaren teswiɛt-nneɣ, ad ten-nqaṭeɛ nihaiyan, li'annahu la yumkin ad naweḍ lmustawa ma yazzun ad aneɣ-ssubaɛen netnin, ad ṣṣeɛyan lmuxeṭṭaṭat-nsen. G ijj nnuqṭa nneɣni, mara ad ɛrim dayniti nhar-a yemken ra d iḍennaṭ, bezzaf i xen-d-isiben g lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi, siben-d xneɣ annahu littiḥad lurubi, lmumettal g lberlaman-ines, irfeḍ ijj n lmultamas n lmusa'ala lqanuniya x lintihakat n ḥuquq linsan g Arif. U manaya, mara ad ɛrim daynit, incar-it lmawqiɛ lmumexzan n Dalil Rrif. U lmawqiɛ-a ɣamu tessnem, ira g awj lḥirak. Lḥirak wa mira ɛad istatu, wa mira ɛad idda g rwesṭ n Lḥusima, g rwesṭ n Arif ikmer, wa mira teffɣen-d iwdan g kull lmanaṭiq g Lmeɣrib, taḍamunan ag lḥirak awaniti lɛaḍim lmubarak lmuqeddas, wa mira teffɣen-d aytmatneɣ g Ddar Lbiḍa, g Fas, g Meknas, g jmiɛ nnawaḥi. Lmawqiɛ-a n Dalil Rrif ira itqeddam muɣalaṭat x lḥirak n Arif. U nhar-a, ma mux ad ɛrim daynit, annahu iqeddem-d lmuɣalaṭa-ya taniti, annahu lberlaman n littiḥad lurubi irfeḍ lmultamas n Irifiyen. Neccnin ka naciṭin, ka mutaḍaminin ag aytmatneɣ, nga ijj n lbaḥt g jamiɛ ṣṣafaḥat, jamiɛ ṣṣafaḥat, sawaء ṣṣafḥa n littiḥad lurubi, sawaء ljarida rrasmiya n littiḥad lurubi, sawaء jamiɛ ṣṣafaḥat nni iteggen liɛlan, acmi dinni ci n lmultamas, sawaء qebren-t niɣ refḍen-t. U din deǧǧi ma yu'ekkid annahu tuqeɛ lmunaqaca n lmultamas awaniti. U din deǧǧi ci n ḥaja tethbet ira lberlaman n littiḥad lurubi iṭreḥ lmewḍuɛ awaniti. U zaydun ay aytma amux tessnem, acmi din ci n lqaḍiya ad ṭerḥen iberlamaniyen urupawiyen, nessen ira ɣa lkaɛmin-nsen lqaḍiya-ya ta, ssawaḍen-asen-t ijj n lmejmuɛa n nnucaṭa aqa daniti, ssujaden-asen ijj n lmilef, ssujaden-asen ijj n lɛamal mutakamil, ḥuma ɣa t-ṭerḥen, ruxenni a nẓar ma qebren-t ma refḍen-t. كيف يعقل أنه u din iǧǧi ci n nnaciṭ daniti g Urupa issiwer ira swejden ci n lmultamas, ira swejden ci n ḥaja? Manaya, u ǧǧi ci d Dalil Rrif waha mi ɣa iǧǧa fuz gi manaya, manaya daɣ ijj n lmejmuɛa iwdan azzun a sbeddren lmasar lḥaqiqi i lḥirak cceɛbi lmubarak lmuqeddas, iwdan-ayina azzun ad jerren Irifiyen amux inna umatneɣ Naṣir Zzefzafi إلى مستنقع من الدماء, iwdan-ayina azzun a sbeddren lwijha i lḥirak n Arif, lima'arib ccexṣiyya-nsen, limaṣaliḥ ccexṣiyya-nsen, U manaya iwdan-a tentaɛacen zdags, li'annahu Irifiyen kakul ssnen mi xucin lqasam zi nhar amezgaru. Irifiyen kakul nhar amezgaru mi ṭṭfen, nnan nnit min azzun. Ur ǧi ci ad yas ijjen a sen-yini min azzun. U da ijj lmejmuɛa n lmuɣalaṭat ɛdan deg iyyam-nni ɛdan, annahu neccaren x lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛiya, sserhan zdags rra'y lɛam. Ḥuma ad nettu lqaḍiya-nneɣ l'aṣliya u l'aṣila n lḥirak cceɛbi, iṭlaq saraḥ lmuɛtaqalin, d lmilef lḥuquqi-nneɣ mi ɣ d-neffeɣ zi nhar amezgaru. Iwdan-ayina ṭṭayɛen ijj lluɛba taɛeffant, ijj lluɛba xasisa. Iwdan-a ya ḥesra, ya ḥesra, d aytmatneɣ ssawaren tmaziɣt. Necnin aqa-neɣ bi nnidd i iwdan-ayina. Necnin aqa-neɣ da ntegg lmejhudat-nneɣ i lɛamal lmaydani, ad nessiweḍ tabrat i lmu'assasat lḥuquqiya-tina. Ntegg tizemmar-nneɣ ad nessiweḍ tabrat-nneɣ, ad nɛerref s lqaḍiya-nneɣ, ad neḍɣeṭ x ddula lmexzaniya ad teḍreq i aytmatneɣ. Ur ǧi ci nga afus x ufus. Lakin ačč mi nettra lmuɣalaṭat-tina, teffɣen-d acxaṣ mejhulin, waxxa d ismawen-nsen ur ten-teggen. Ijj bnadem itedɛa ca ijj lmaṣar, yazzu ad yawi Arif ijj lmaṣar mejhul, yazzu ad yawi Arif ijj lmustenqaɛ n ddima, lakin netta itegged x ixef-ines, iqqar-ak lla qa ixeṣṣ-ayi ad ruḥeɣ ɣer Lmeɣrib. Ix mri ira iwdan-nni tedɛan amanaya, tedɛan-d ɣar zza Lmeɣrib, yemken ad taf ɣar-sen ci n lḥujja niɣ ci n lɛuder, ad inin, ad ffɣen s ismawen mustaɛara. Lakin ntaf ɣar-neɣ daɣ iwdan da g Urupa, azzun ad awin Arif ijj lmaṣar, s kurci dneɣ Irifiyen nessen nnatija-ines. S kurci dneɣ Irifiyen nessen ira lmaṣar-nni wenni, mara ssiwren xs Irifiyen, ira nggu l'ibada ljamaɛiya. Nessen ira nggu liɣtiṣab n lummahat-nneɣ. Nessen ira nggu ama yeffeɣ g 58, 59. Iwdan d imɣaren ira nqenḍ-asen ḍarwa-nsen g tɛeddist. Iwdan teɣtaṣaben-ten amama abnaihim. Zdat i lwalidin-nsen. Neqqen-as lwalidin-ines zdat i tiṭṭawin-ines. Necnin ur nazzu bu ad neg tikrar n min yuqɛen daɛda. Necnin neffeɣ-d s ijj n risala silmiya ḥaḍariya, annahu lmubtaɣa-nneɣ a ɣar-s naweḍ s ssilmiya, s laxlaq rrafiɛa-nneɣ. Kayfa yuɛqal annahu iwdan-a ad ttḥawalen ad aneṣṣiwḍen ar tmesrayt-a taniti? Neqqar-asen jemɛet ixef-nkum x Arif. Arif idda s lummahat i dags, s ccarifat lɛafifat, s yergazen iḥurriyen i dags. Kayfa yuɛqal ad naweḍ necnin ar tmesrayt-a? Ḥedd itxewwan g yiwen nneɣni, ḥedd itceqqaf g yiwen nneɣni, ḥedd ijebbed leɛraḍ nneɣni, ḥedd itqeddam lmuɣalaṭat i iwdan n Arif. S ijj n lhadaf xasis, s ijj n lhadaf d aɛeffan bezzaf. Kayfa yuɛqal annahu linsan itseyyab-d s acḥal n lmubadarat i Arif, u s acḥal n tmesrayin, yazzu ad issugu Arif amux ixeṣṣ netta, lakin maydaniyan da g Urupa, ur iqeddem wara d ijj n lmustawa lmultamas i lbaladiya ma itiɛic. Min ɣa trajid zeg iwdan-ayina? Wac d yina ma is ɣa nraja ad ssiwḍen Arif ar barr laman? Yestaḥil. Iwdan-ayina ṭṭayɛen ijj n lluɛba xasisa, annahu kur ma ufin rɛafit-nsen texsi, tseyyaben-d ijj n lmuɣalaṭa, tseyyaben-d ijj ucettiḥ, ak sserhan Irifiyen gi Facebook, ak sserhan Irifiyen gi Twitter, ak sserhan Irifiyen gi ma itnejmaɛen. Ḥuma ad ttun lqaḍiya-nsen lḥaqiqiya, ḥuma ad jjen tnin teswiɛt-nsen lebda ɣa qqen cchuhra. Ur ǧi bu neffeɣ-d ar cchuhra. Neffeɣ-d x lmuɛanat. Neffeɣ-d x min ttɛanan aytmatneɣ. Litisṣalat-nneɣ ruxa g aytmatneɣ g Lmeɣrib, aytmatneɣ g Arif, u belxuṣuṣ imzuren d Lḥusima, ssawaren annahu ijj n lḥala n daǧǧest la tuṭaq. Iwdan ma yemmaɣ iqreb ajeǧǧif-ines itafer d rmexzen. Mermi ma issiwer ur tesrid ɣaya wara ɛeffan zi rmexzen. Mermi ma iraḥ ci n lmeṣlaḥa lɛumumiya, ad iqḍa nnfeɛ-ines ka ḥeqq mecruɛ, aqt ɣas ka muwaṭin, qqaren-as: wa qul الزفزافي يخرج يعملها ليك. Ijj n lḥugra, ijj n ḍḍulm ntɛanat. Ijj n lfaqr mudqiɛ ntɛanat. Yeɛni, ijj n lḥiṣar rahib ntɛanat. Aytmatneɣ rux wa ufin min ɣa ccen. Aytmatneɣ rux ccaten kilumitrat x iḍaren, li'annahu wa ɣasen bu ibriden. Azyad min 80% zi lfatayat n Arif انقطع عن الدراسة لأنه لا تتوفر لها جامعة. Xtar zi 60% zi merḍa, إن لم أقل 80 niɣ 90% zi merḍa ssaraṭan, tmettan. Yeɛni, النتيجة nsen الحتمية هي الموت، لأن wa ɣaneɣ ci sbiṭat, wa ɣa netweffir ci lwasa'il n lɛilaj n tmesrayt-a, niɣ n ttexfif, waxxa wa yeǧǧi ci lɛilaj, niɣ n ttexfif zi lmuɛanat n merḍa ssaraṭan. Ijj n lɛesker rahiba, lbiṭala, di tiwwat dayen nessawar xtar zi 60% n ccabab irifiyen tɛanan s lbiṭala. Yeɛni, wa ɣaneɣ walu qaɛ. كيف يعقل lmuɛanat tanita, teffɣen-d rebɛaḍit ad ssiwren, xsen yinnex lmuɛanat tanita ad tt-ssiwḍen, ḥuma ad ssiwḍen lfikri-nnes netta, ḥuma ad ssiwḍen lmubtaɣa-nnes netta ccexṣi. Ittu mi ɣ d-ffɣen aytmas kurci, mi ɣ ccin qabu, mi ɣ uzzren idammen. Manaya ɛemmars ad ak-s nesmeḥ. Neccin kurci dneɣ, nɛam, zeg wami d-neffeɣ lḥirak cceɛbi, nejja lfikr-nneɣ awjuɣ zdis. Nejja lmasa'il ccexṣiyya-nneɣ awjuɣ zdis. Nuca lqasam, lqasam lɛaḍim. Nuca lqasam أنه لن نخون القضية، لن نبيع القضية، لن نساوم على القضية. U lqaḍiyya-nneɣ meɛrufa ɣer lɛalam ikmer. Lqaḍiyya-nneɣ هي إطلاق سراح جميع المعتقلين بدون قيد أو شرط. Lqaḍiyya-nneɣ هي تحقيق الملف الحقوقي i ssakina n Arif, تحسين الوضعية المعيشية، المطالبة s العيش الكريم. Lqaḍiyya-nneɣ ur teǧǧi ci ad nesses niḍam siyasi. Lqaḍiyya-nneɣ ur teǧǧi ci ad neqreb niḍam siyasi. Tteffɣen-d iwdan بصريح العبارة, ɣa zzun ad ssugɛen manaya a ijj lmustenqaɛ min ddima. Wa cmi qqareɣ mustenqaɛ min ddima, am ux t-inna umatneɣ Naṣir Zefzafi, mes'ul x min neqqar. Nnatija lḥatmiya n mayen da ssegwan iwdan-ayina, ssegwan rmut n lḥirak cceɛbi. Ssegwan ad nɣen lḥirak cceɛbi, ad qezzmen lḥirak cceɛbi. Teqṣan jamiɛ lfi'at n Arif. Tijjan illa lfi'a-nsen d lfaṣil-nsen i yeǧǧan ɛla ḥeqq. Jmiɛ win d-ɣa yeffɣen ad issiwer karifi, ad issiwer x min yazzu, tceyyan ɣas ifassen أنه مخزني، أنه منحط، أنه خائن، أنه ɣas lyad ag lmuxabarat. كيف يعقل 8 melyun, 10 melyun irifiyen, kurci d lxawana mumexzanin? 113 iwdan s leḥsab i yeǧǧan d laḥrar. Wa taḥeddahum ad ɛdan nnisba-ya tanit. Ur ǧǧi bu d wa mi ɣ d-neffeɣ. Mi ɣ d-neffeɣ iḍha i lɛayan. Mi ɣ d-neffeɣ iḍha i kurci iwdan. Ffɣen-d xsi wessura d temɣarin, ffɣen-d xsi iḥarmucen d ccabab. Kurci ffɣen-d, kur ijj iṣḍar d lmeṭlab-ines, iṣḍar-t i tatma. Ačmi neqqar lmilef lmeṭlabi, uxa thejjam-d xneq lmilef xubzi. Iwdan-ayina wac ɣrin lmilef lmeṭlabi min dages? Wac ɣrin ما يقارب 70 نقطة g lmilef lmeṭlabi, tessawar x muxtalaf lqiṭaɛat, x muxtalaf lmajalat, tessawar xsen ict ict s leḥsab. Gi kul lmayadin, الميدان الثقافي، الميدان الصحي، الميدان النقل، التجهيز، البنية التحتية، الميدان الشغل، الميدان التعليم، الميدان البحارة، ifeǧǧaḥen, imeḥḍan, جميع الفئات. الحراك الشعبي لم يستثن ولو فئة g lmilef lmeṭlabi. Ismun-d iwdan رغم الاختلافات-nsen, ismun-d jmiɛ lmuɛanat nni itɛic Arif, ismun-it-id, isḍar-it-id g lmilef lmeṭlabi. Ḥuma ɣa d-yas ijj n lmejmuɛa iwdan ad inin qa Arif a waniti, aqa ma ɣa nawi. Yestaḥil. Neccin aqa-neɣ da, tedɛuɣ aytma d agrup kurci ad qeṭɛen zi lmasirat, ad qeṭɛen zi teqdim lmultamasat, ad ḥawlen ad cekklen ijj liṭar qanuni, ad sḍeɣṭen. Ad neg fus g fus i wayawi laḥrar. Li'annahu lḥirak cceɛbi d agrup iɣaber Ḍharen-d min ɛnan laḥrar-nni ixeddmen nican, nni iḍeḥḥan s tzemmar-nsen, s tenɛacin-nsen, s nniyet-nsen, s rweqt-nsen. U ḍharen-d iwdan nni azzun ad yawi ljamahir cceɛbiyya nni d-iffɣen da, azzun ad ten-xtazlen, ad qṣan jamiɛ lfi'at n lḥirak cceɛbi. Tsaɛet-a d tsaɛet umuni. Li'annahu min da nitrajan imɣar. Li'annahu aqa-neɣ gi lbidaya. Ur ǧi ci manaya ɣa ikemmel. Aytmatneɣ rux trajan aḥkam qasiya. Manaya tessnem-t. Manaya ɣa Arif ikmer issen-it. Ur netriji bu ci n ḥedd, bu ci n lwasaṭa ɣa d-yas ci jenna ad akum-yini qa d necnin i t-ɣa yessufɣen. Ijj mejmuɛa iwdan qqaren-ak bimujarrad ṭarḥ lmilef fi ljumhuriya ɣa aytmatneɣ ad ffɣen. Ur teɛjab bu rbaku gi tjari. Ad twajahem niḍam mustabid. Twajahem niḍam diktaturi akk taɣiẓwan. Ad ffɣen rebɛa iwdan, waxxa d lmustawa n wawar ur izemmar ad icekkel jumla mufida, iqqar-ak ad nessufeɣ aytmatneɣ s lmilef n ljumhuriya. Ur din min tɣa tessufɣeḍ. Ur din iǧǧi min tɣa tessufɣeḍ. Aytmatneɣ, ljihat lɛulya nni iṭayyan gi Lmeɣrib, l'ayadi lxafiya nni issegwan ddula-ya, ddula lɛamiqa, tessewjed kulci ttaɛlimat, aqa-n da lqaḍa. U kenniw mara mutabiɛin lmaḥakim n ddul, lmaḥakim n lɛar i sɛeddan aytmatneɣ, tessnem ira ur ɣar-sen iǧǧi wara d ijj n ddalil n lidana n aytmatneɣ. Lakin kulci meṭbux, kulci yewjed. Laḥkam, Allahu aɛlam, yemken ur d-wwin zi 30, 40 sana i yijjen. Imi manaya, imi d-tessewjad ddula-ya lqemɛiyya lmustabidda, imi d-tessewjad laḥkamat-ina. Tessewjad-itent-id ḥuma mustaqbalan ur iteffeɣ wara d ijj. Ḥuma mustaqbalan ur din tiri ljur'a ɣa Irifiyen, niɣ ɣa ci n lmenṭaqa nniḍen gi Lmeɣrib ad tessiwer. Li'annahu lixlaṣ i d-iḍhan gi ccabab-a, i iḍeḥḥan s lḥayat-nsen x Arif-a waniti, x lwaṭan-a kakul, munqaṭiɛat nnaḍir. Zeg-s azzun ad ucen lɛibra i yinneɣni bi annahu ddula-ya taniti, ay waḥed tzemmar as-tekkes ajeǧǧif ijj ur yessiwir. Lakin lkalima l'ula wa l'axira, aqa-tt ɣar-neɣ necnin, aqa-t cceɛb. Cceɛb mara iga afus g ufus, cceɛb mara ɣa ibluka daniti ibriden, cceɛb mara ma yeǧǧa ci lmu'assasa ḥuquqiya ibluka-tt s liḥtijajat, s lmultamasat, s jmiɛ ṭṭuruq nniḍaliya lḥaḍariya. Cceɛb-a waniti ad iɣeyyer lwaḍɛiyya gi Lmeɣrib, ad iɣeyyer lwaḍɛiyya gi Arif. Li'annahu lquwwa lḥaqiqiya aqa-tt cceɛb. Li'anna lkifaḥ lḥaqiqi win d-iteffɣen zi lwijdan n cceɛb, amux inna jeddi-tneɣ. Bra ma nettzayed x waya. Bra ma nessiwer qa nec ɣar-i rḥeqq niɣ d win mi ɣar iǧǧa rḥeqq. Ur din min ɣa nɣeyyer zi lqaḍiyya-nneɣ. Win yumnen s lqaḍiyya, yazzu ad iweffa s lqasam-nsen yuca, qa ad iḍar lmaydan. Win yumnen s lqaḍiyya, iḥibb aytma-s-nneɣ xas iḍeḥḥan, ad iffeɣ ɣar lmaydan xasen iḍeḥḥa. Ur ǧi ci zi wara ccacat. Ad iffeɣ ɣar lmaydan, ad iḍeḥḥa x aytma-s. Ad iḍeḥḥa, waxxa yessen ixef-ines ur iṭawweɛ, waxxa yessen ɣar-s tirint lmutabaɛat. Ad iffeɣ ad yini kalimat lḥeqq. U Sidi Ṛebbi lɛalamin aqa-t fawq ljamiɛ. Wallah taɛala yenṣur lḥeqq, yenṣur lɛadl. Mara neffeɣ-d nga afus g ufus kulci dneɣ, qa laḥkamat-ina ɣa beddlent. Ur ǧi ci istiɛṭafan minna ɣi ḥedd ad ibeddel laḥkam-a. Lakin ferḍen minna xsen, s neddaɛ, ad nefreḍ necnin lḥurriya n aytmatneɣ, ad nefreḍ lbara'a-nsen. Li'annahu ad nesbedd jmiɛ lɛalaqat ddiblumasiya n Lmeɣrib. Mara neffeɣ-d s kulci dneɣ, nebluka lqunsuliyat n Lmeɣrib, nebluka ssifarat n Lmeɣrib, mermi ma sqad Lmeɣrib cufa ayaḍ-ines ad issiwer annahu issawar ḥuquq linsan niɣ ci n tmesrayt, aqa-neɣ din neḥḍar, neḍɣeṭ x ddula-ya, nuca ṣṣura lḥaqiqiya n Lmeɣrib, min iɛna gi ḥuquq linsan. Ur ǧi ci gi ḥuquq linsan waha, gi lwaḍɛiyya lkaritiya liqtiṣadiya nni tɛic Lmeɣrib. Aytmatneɣ rux ṭṭeṣṣun ḍamwat. Aytmatneɣ rux tmettan s jjuɛ. Aytmatneɣ rux aqa-n gi ccawariɛ tettan. Manaya kulci, u t-iɣeyyaɛ ci Facebook, niɣ a t-iɣeyyaɛ a nbeddel lqaḍiya ɣa neɛzu ci nneɣni. Manaya itɣeyyaɛ lmaydan. والحمد لله، جميع الشروط متوفرة dagneɣ. Aqa-neɣ g ij lmujtamaɛ netɛic dags, itweffar-aneɣ جميع الشروط a nḍaɛ lmayadin. Wa nḍaɛ بقوة. U tmenniɣ إن شاء الله za kull aytma irifiyen da groupe, kur ijj ad ixdem lmawqiɛ-ines, kur ijj ad issufeɣ ddjar-ines ma yetɛic, kur ijj ad issufeɣ tamdint ma yetɛic, kur ijj ad issufeɣ liqlim ma yetɛic. Ad issiweḍ tabrat i aytma-s x lmuɛanat ttɛicen aytmatneɣ g Lmeɣrib. Ad t-issiweḍ i aytma-s qbel ma t-issiweḍ i Iṛumiyen, qbel ma t-issiweḍ i lanḍima n daniti. Ad ig ttaɛbi'a s lqaḍiya i aytma-s nni itɛicen da, nni iɛtaḥen da g reqhawi, nni iɛtaḥen gina faq ccɣel, u ṭṭfen ci g aytmatsen. لأنه u nɛebba ci, u sen-nessiweḍ ci lqaḍiya ɣer lwijdan, ḥuma ɣa k-samnen. لأنه ḍɛant xneɣ. Acmi yeqqaɛ x iwdan-a nni iḍɛan azun ad ḍeyyɛen lmasar n lḥirak cceɛbi, d yina d ssabab rraisi n ttarajuɛ n aytmatneɣ daniti u ṭṭfen ci. لأنه netta nhar amezgaw izeǧǧir, iteffeɣ-d x aytma-s, iteffeɣ-d x lqaḍiya n Arif, nhar-a itesra nefs lwujuh-nni ra itnadan da lqaḍiya n Arif, itesra tnadan da ij lmasar siyasi, qa nazzu ljumhuriya, niɣ nazzu ci n ḥaja nneɣni. Ḍhir u teffeɣ ci. Lakin ixeṣṣ-aɣ a nessiweḍ tabrat i aytmatneɣ g reqhawi, g tmzidawin, g jmiɛ ttaǧemmuɛat ma itnejmaɛen aytmatneɣ irifiyen, a sent-nessiweḍ. أنه neccin aqa mi nteffeɣ, nteffeɣ x aytmatneɣ, ssraḥ lmuɛtaqalin n aytmatneɣ, nteffeɣ x lmilef lḥuquqi. Acmi d asen-nqar lmilef lḥuquqi, ixeṣṣ-aɣ ad asen-ncarreḥ nnuqaṭ min gs. Gs nnuqaṭ x ljaliya, x ttaqafa n Arif, x ddin, x jmiɛ d imesrayten nni itɛellaqen s Arif. Ixeṣṣ-aneɣ a nmunet, a nmunet, a nget fus g fus. A nmunet. Nhar-a ffɣen-d aytmatneɣ g Nnaḍur. Nfaṛḥ reɛjeb. Ntmenna za jmiɛ lmawaqiɛ ad ffɣen, ad ffɣen aytmatneɣ g Zayyu, ad ffɣen aytmatneɣ g Ɛawi, ad ffɣen aytmatneɣ g Qabuyawa, ad ffɣen aytmatneɣ g Berkan, g Wejda, g Tiṭwan, g Ṭanja, g Ccawen, g Reqṣar Kbir, g jmiɛ lmawaqiɛ. Ad deɛmen aytmatneɣ din g Ddar Lbiḍa. Aqa-n g Ddar Lbiḍa rux tbeddan dakineɣ, tḍeḥḥan s ixef-nsen, s lḥurriyat-nsen, tḍeḥḥan s kurci, tbeddan ak lɛa'ilat lmuɛtaqalin, txuḍen iḍrabat ṭaɛamiya ra netni barra g ccawariɛ. Ij mejmuɛa n laḥrar. Ad ffɣen aytmatneɣ g jmiɛ lmawaqiɛ, ad ffɣen. U ma ɛessad necnin, ka irifiyen. Necnin nni teɛtazzan s isem n Arif-a, ɣa mi t-seqsan qqaren-ak min daɛni teqqareḍ-asen d Arifi. D kess i d ajeǧǧif-in deg lǧenna. Ixeṣṣ-aneɣ ad neffeɣ ad nessiwer x aytmatneɣ. Ad neffeɣ ad nbedd ak aytmatneɣ. Lmuhim ay aytma, إن شاء الله، إن شاء الله, ad stajben aytmatneɣ i tmesrayt-a. Ad neffeɣ manaya. Qa za ccamata, qa za lɛar, za lɛayb. Ad nejj aytmatneɣ nni iḍeḥḥan s lḥayat-nsen, ad nejj twajah n ij lmaṣir mejhul. A xen-t-id-ijj ttarix tazwart. A xen-teqqim d ij lweṣma n lɛar, d ljubn, d lxubet, gi ttarix ikmer. أنه الأحرار ffɣen-d ssiwren x Arif, wa mi ɣa ttwaṭṭfen aytmatsen ɛrin-d ɣasen suɛu. لا يعقل أنه a nejj aytmatneɣ d lɛa'ilat-nsen ad wajhen lmaṣir-nsen amya. لا يعقل. Mara nesḥissa ira d irifiyen, nesḥissa s tɛeggazt, nesḥissa s ddem n lejdud, nesḥissa s tteḍḥiyat n lejdud, nesḥissa s tteḍḥiyat n aytmatneɣ ruxen iǧǧan g rḥebs. Ixeṣṣ-aɣ ad neffeɣ ɣer lmaydan. Ad neffeɣ ɣer lmaydan, waniti d أضعف الإيمان. أما العمل الحقيقي wenni izemmaren ci ad idɛem ماديا العائلات المعتقلين اللي تعيشن الوضعيات المزرية. G iryam-a ɣarneɣ dinni وضعيات إنسانية، إنسانية ɣa عباد الله. Yemma-s n Bilal Ahebbaḍ meskina tɛana ij lmaraḍ xaṭir. Qeddam n melyun urifi, iggama deg-s yij n temɣart. Yemma-tsen aytmatneɣ, tlata n lmuɛtaqalin, Ḥakim d Muḥemmed d Ibrahim. Amux teffeɣ za lɛamaliya qeddam n melyun urifi, kis ibedd. U mu'axxaran, ujewwum-atneɣ d akkuḥ. Mara teẓriḍ awar-nni dinna, ad tesɣuyyid ddem, uǧǧi ad tesɣuyyid imeṭṭawen. Ges leucémia, ges saraṭan ddem. Aḥamuc ameskin zad masint. Lweḍɛiyya n lɛaila-ines yurta laha. Lweḍɛiyya n lɛaila-ines tga ma ɣa taf kilu n baṭaṭa ɣa tecc. Ma ɛessa ad tkeffel s ddwawat, ad tkeffel s lɛilaj. Aḥamuc-a ɣa-c mi d-issawal, iqqa-k ay aytma ɣa zzuɣ ad aḥareb ḥawer. Qa nec ɛemmas uɣeɣ ṣṣiḥa. Iǧǧuẓ lḥayat. Iǧǧuẓ tudart, iǧǧuẓ-it. Ɣas ij n ṭṭumuḥ d ameqqran. Yazzu ad t-iḥeqqeq gi lḥayat. Lakin ɣas ij n lmaraḍ laɛin yazzu ad ibedd ger wesṭ, jar-as d jar n ṭṭumuḥ-ines. Kayfa yuɛqal qedda yid-neɣ? Ur nzemmar nessiwer, ur nzemmar nbedd ag umatneɣ d akkuḥ, ag lbara'a taniti, ad tḥeqqeq l'umniya-ines. Lmuhim ay aytma, ac-kum iḥfeḍ Llah taɛala. Ac-kum iḥfeḍ Llah taɛala. Lmaydan huwa lḥell. Uǧǧi bu d ci n tḥuja ɣa d-am-ten-d-ɛawden danit. Ikfa-neɣ za tḥuja. Qa di ḥuja, d manay-nni, d nafs lɛamal ra teggen ddakakin ssiyasiya qber i lḥirak cceɛbi g Arif. Annahu ddakakin ssiyasiya, ira tasen-d s ij lmejmuɛa n lmuɣalaṭat i cceɛb n Arif. Tasen-d ɣaneɣ qqaren akum nḥeqqeq, akum nebni, akum neg ta, akum neg ibriden, akum neg lbarajat, akum neg tin, akum neg tin. Lakin, rebda manay-nni iteffeɣ-d wasemma d ujwaw ar ikessi taɛriḥ wa. Wuɛud wahiya. Znuzan-aneɣ-ten d wa, li baɛḍ laṣwat. Iwdan-a itnadan s laḥlam ttexribiya tanit. Iwdan-a itnadan s lawham. Bnadem d azzu da kis tnaqced, teqqareḍ-as ma ɣak ci lbernamaj, ma ɣak ci lmecruɛ, ma ɣak ci ddirasa deg ttexman-aya. Rradd lwaḥid i ɣ d-itara iqqar-ak qa cek mumexzen. Rradd lwaḥid i ɣ d-itegg iqqar-ak qa cek d lxain. Maca yazzu ad isɣar qa aytma-s. U qqareɣ-t s kamil lmes'uliya. Ad cmi d-taram qqareɣ awar d nayeḍ qqam qa tesɣarqem lmuɛtaqalin. Wa tesɣaraqem, tesɣaraqem akid-sen lɛailat-nsen. D azzu ma tesɣarqem Arif ikmer. Lawham, cceɛb n Arif ur yeqqim ci ssaɣin. Ur yeqqim ci acettiḥ-nni, d nni ma s tussa cḥal n twariwin. Ur yeqqim ci ttiqat. Cceɛb n Arif yazzu lɛamal lmaydani. Irifiyen yataṭellaɛun ad ẓaren ma huwa melmus. Ad ẓaren rxedmet, ad ẓaren iwdan bedden akisen. Ur ǧǧi ci Irifiyen trajan lawham. Lawham. Aksen tessufɣem lmuɛtaqalin. Aksen tḥeqqem ci n ḥajet g Arif. Wahim, wahim man yaḍunnu annahu s ucettiḥ-a waniti ad t-isseɛd ax Irifiyen. Laḥrar g Arif ssnen lwaqiɛ min yeɛna, ssnen lmelmus min yeɛna. Tasem daniti ad tbuṣam x ɛibad Llah. Tnadim ssraḥ lmuɛtaqalin, lmilef lmeṭlabi, ad cmi theggim lmaydan, tqeǧǧbem d imesrayen. Tessagwarem ɛibad Llah x lmaydan. Txewwanem mermi ma yeḍhar-d ci linsan itegg ci lmubadara, yazzu ak s-ixdem tamwaṭ-ines, yazzu ak s-izeyyax ddula-ya. Tiyabem xs ttexwin. Ila yawmina hada, ila yawmina hada, zgami d-bdin ttexwin. Ijj dakum ur d-iwwi arbeɛ n ddalil, arbeɛ, ur ǧǧi ddalil ikmer. Ma txunem azyad min 200 naciṭ. Xtar za 200 n nnucaṭa i txunem. Wara d ijj skum ur d-iwwi waxxa d arbeɛ n ddalil x ijj n bnadem zayina. U skur ci iwdan-a txunem, d iwdan ḍeḥḥan s ussa cḥal n imesrayen ḥuma ad xedmen Arif. D iwdan ira xeddmen gi ssir, xeddmen gi lɛalan. Xeddmen s tazriwin-nsen, s tnɛacin-nsen, s lɛalaqat i ɣasen. Ma yeǧǧa ci ijjen txunem-t, ma yeǧǧa ci ijjen ira nessen-it g Arif, sanawat wa sanawat annahu iḍeḥḥa s lɣali u nnafis, txunem-t. Wac a ɛibad Llah, jmiɛ win ur k-ittifiqen ci yasin qa d lxain ma? من أنتم؟ Min d-ɛnim? Qa أقسم بالله ira kenniw ira أشد خطرا x Arif x rmexzen. Billah ira kenniw d ijj n ssusa itɛana zeg-s Arif xtar zi rmexzen. Arif iḥtaj irgazen kis ɣa ibedden. Ur ǧi c iḥtaj kubar d isen d as ɣa iqqaren i Arif qa lmilef lmeṭlabi, ur ǧi c nican, ixeṣṣ ad tewwit ci n ḥajet nneɣni. Arif iḥtaj irgazen a kis bedden ag min iqerrer netta Arif. Ur ǧi c iḥtaj wa s ɣa iqerren. Arif, u zemma ad tumsem kenniw lhawiya-ines niɣ ttarix-ines s rebɛa n lkalimat-nkum. U ɣar-sen d-iǧǧi rraṣid, u ɣar-sen d-iǧǧi nihaiyan, yeɛni ci n lxelfiya d bni x ṣṣeḥ. Mujarrad wahm. Lɛailat n lmuɛtaqalin, nni tɛicen lḥugra, nni tɛicen lmaasi x ibriden, nni tɛicen din ussa cḥal n lɛailat n lmuɛtaqalin, ksin dasen lkafil lwaḥid n lusra, ksin dasen linsan lwaḥid wenna ixeddmen x taddart. Ḍewḍ-asen yiɣes, bellɛen-d x ixef-nsen d iwwura, ḥuma ur s-reqqin ifassen. Tɛanan ijj n lmuɛanat ḥaqiqiya, insaniya. Kenniw d azzum iwdan-ayina, ad ten-tqenɛem ira lḥel siyasi. Ira lḥel ixeṣṣ ad ṭalben ṭalbit xtar, ṭalbit tameqqrant ak tucen takkuɛt. D azzum twasemma s tucen xedm jjart i Arif nican. D azzum qa twasemma rxedmet nni iga lḥirak cceɛbi, rxedmet lɛaḍima nni iga lḥirak cceɛbi. Yarri-d lamal gi nnufus irifiyen. D azzum ad tessekkem ssin ɛawed. D azzum ad ndarem sanawat ad kaɛmin. Liannahu Arif yumen s lɛamal xuṭwa xuṭwa, yumen s lɛamal lbenna, yumen s lɛamal ɛala arḍ lwaqiɛ. Liannahu lḥirak cceɛbi lmubarak lmuqeddas yumen s lmaydan. D azzum ɛawed ad tjebdem ttaxarif lawham. Ɛar, ɛar ɛalaykum ad tnesbem ixef-nkum Arif. Wellah ila ɛar. Ɛar ɛalaykum ad tḍeḥḥim s ussa cḥal n lusar, s ussa cḥal n lummahat, s ussa cḥal n iḥarmucen, لأجل نزواتكم الشخصية، لأجل وهم الشهرة. Texlaqem ussa cḥal d icettiḥen gi lwasaṭ rrifi, ḥuma ɣa tɛeqbem lwajiha ɣa tḍeɛem. Lluɛba-ya ad nkacef. Ur tejjim man acettiḥ i tsibem irifiyen ḥuma k-serhan, ḥuma ɣa ckum daren lwajiha. Lakin irifiyen faqen, irifiyen ɣrin, irifiyen yuc-asen Ṛebbi rfeṭṭant, ddan. Ur tejjim man acettiḥ u ɛad teggem ddirasat icettiḥen ɣa tsibem musteqbalan. Wahimun i teǧǧim. Wahimun. Mayemma yeǧǧa ḥedd thejjmem xas, ḥedd s ttṣawar-ines, ḥedd s ttṣawar lɛailat-ines, ḥedd s tedwinat, ḥedd s ta, ḥedd s tin. Aḥa truḥem, aḥa tennufam, aḥa tennufam. Aḥa tennufam, tfeḍḥem isem n Arif. Twessxem isem n Arif. Tmenniɣ zi aytma laḥrar ad ḍan lmayadin. Tmenniɣ zi aytma g Arif ad ḍan lmayadin biquwwa. Aytma ur ǧǧin iǧǧan g Arif. Aytma iǧǧan g Arif gi Nnaḍur, ma yuǧǧi ci lḥiṣar ad ffɣen. Amkan ma yuǧǧi ci lḥiṣar ad ffɣen. Lakin aytmatneɣ nni tɛanan lḥiṣar, nni tɛanan lqemɛ, tmenniɣ ijj ur d-iteffeɣ. Liannahu lmaṣir a iqtiḍa. U d ccaraf. Ssneɣ ira aytma g Arif kulci, ssneɣ ira s kulci sen tfekkan annahu wenni ttwaṭṭfen, wenni ɛeddben, issen ira ɣas ttaj n ccaraf ujeǧǧig. Lakin ur nḍeḥḥi ci s xtar. Madam qeddam n melyun urifi ɣ tabarra, d netta ɣi ɣa yeffɣen. Ur nazzu bu xtar n lmaasi, ur nazzu bu xtar n lummahat ad ɛeddben. Ikfa ɣa mi neǧǧa. Tmenniɣ zi aytma da g Urupa. Trekkaẓ x Urupa. Liannahu d lamal lwaḥid i ɣasen irifiyen nni tɛicen g Arif. Trekkaẓeɣ bezzaf xas ad gen lmejhudat-nsen ad ffɣen. Ad ggen lmejhudat-nsen, ad bedden ag Arif. Furṣa tarixiya ɣa qeṭɛen. Furṣa tarixiya, ad nini awar-nneɣ s jjehd. D ta tabrat-inu ay aytma. Wa mux tenna xači Zulixa meskina, ɣa tt-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. مزيدا من الصمود. الصمود ثم الصمود. كيف يعقل عباد الله؟ D tamɣart cwan-tt g idsa-ines. Kennfen-tt. Teqqar-ak مزيدا من الصمود. Teqqar-as i mmi-s لا تتراجع. لا تتراجع xmi teṭṭfeḍ zi nhar anezgaru. كيف يعقل necnin ad nedwer? U tḥeyyaɣ ckum ay aytma ma teǧǧim, ckum iḥfeḍ Llah taɛala, u samḥet-aneɣ mara nɛeṭṭar xum, niɣ mara nsebbeb g ci n ḥaja, ur ǧi ci twasemma qaɛ عن غير قصد, niɣ tusi-d كردة فعل. Ackum iḥfeḍ Llah taɛala, u tmenniɣ amsagar-nneɣ ad yiri g lmaydan. Tmenniɣ aytmatneɣ kurci da yudsen g Tarragona ad ltaḥqen liɛtiṣam, ad ltaḥqen lweqfa liḥtijajiya. Tmenniɣ aytmatneɣ g Urupa ad kemmren, ad ḥejjen bikatafa nhar n 21 zi 7 ɣer Barcelona. Ḥuma ad neɛlen x ṣṣumud-nneɣ, ad neɛlen x fus g fus n aytmatneɣ irifiyen kurci. Tmenniɣ ad ḥejjen s lkiran, s ṭṭeyyarat, s ṭumubilat, s mizi zman. Lmasira ttarixiya n ɣa yuqɛen deg Urupa n 21 zi 7. Lmasira n ṣṣumud irifiyen, n ṣṣumud n lmuɛtaqalin, lmasira n ttarix, lmasira n nnexwa d ccahama n lajdad. Tmenniɣ in ca Llah nnida-a waniti ad yaweḍ i kurci aytma g Urupa, as yuqeɛ ijj n tteɛmim d ameqqran. Tmenniɣ aytmatneɣ ad ḥḍaren biquwwa nhar n 16 gi Paris, gi Antwerpen, gi jmiɛ lmawaqiɛ ma ɣa twaɛlen. Tmenniɣ aytmatneɣ annahu kur ssimana ɣa ntegg ussa cḥar n lmasirat, kur ssimana ussa cḥar n lwaqafat. Tmenniɣ g aytmatneɣ ad neg ijj n ttṣɛid nawɛi, ijj n ttṣɛid ɣayr mesbuq gi liḥtijaj lmaydani. Ur nrehhi ci ag iwdan-ayina, ad nrehhi ag lɛamal lmaydani ay aytma. Wackum iḥfeḍ Llah taɛala, aw merqin rxir g lmaydan in ca Llah. Taḥiyati kurci ay aytma.